Bu ne? Hani öne korktursuzlar mı? Ana, ne var? Jalüz var. Şlüz. Şlüz var. Tak sonu aç bir gün gezdi, jirge jayılıp gitet. Jirge gitet o su. O su, jarsı gerek var. Aslında kliyonka, beton, dımda yok, jirge sınıf atır. Jirge sınıf atır. Osunun bir suyu var o şerde. Bunun soskanın bәрін atkot sıdıkları var. Sıdıkları, kanı, suyu, boğu bәрі o şerde. Osındaydın bir suyu var. Osındaydın bir suyu var. Anan ağızganda yelikke gitet, yelik özenine jarsı, jarsı jirge sınıf gitet. Ишканда бунда не болмайт уу? Астан изоляция жок. Изоляция эчтиң жок. Я бетон жок, я салафан жок астында. Буну эне вет инспекциянын басыгы кадагалоо керек, ал кадагаламайт, значит, бул жумусунун халатность. Халатность сол. Бунун мына ичиндеги жумуш деп жүргөн слесар жигиттердин өздөрүнүн айтуу боюнча, көктөмдө эртең мына толот, кыстай толот, көктөмдө ар жагынан трактор менен келет экен да, жерди жыртат, жыртат да, сиңүүнө жакшы да. Жерге сиңип кетет, сиңбегени уже елекке агады экен. Только что выключили. Вон даже вода капает. Облыс акымы келсин. Облыс акымы. Облыс акымы келсин. Тут дышать невозможно, срач вонь. Народ требует лично прямо. Там слаб тұр, Аня, там слаб тұр. Нұрымды суға түсіріп алу керек шығар осы жерге. Заң керек емес, заң керек емес. Оразалиннің өзін тіреп жетеміз. Осы жерден ешкім қозғалмаймыз. Болды. Мамырғали Досқұлович, звондаңыз, келсін. Звондан телефон бар ғой, келсін. Тұрмызға бәріміз. Осы мына шошқа базда жұмыс істейтін қазақ жігіт қаладан келіп қатынап істейін дейді. Соның айтуы біздер дейді. Мына қазақпыз дейді. Жаман армян біздің сияқты, біз сияқты рабочий армяндарға маймыл болып тұрамыз алдында дейді. А, жаңағы кішкентай мына жаман рабочий армяндар біздің қазақ бастықтарының алдында деген герой дейді. Біздің қазақ қасқалар соның күні болып жүр дейді. Столовойда тамақ ішеміз дейді. Барғанда ана рабочийлар армяндармен бірге герой. Столовойлар бөлек тамақ ішеді дейді. А біз қасқа бейшара болып мына аяқ жақта отырамыз дейді. Тамағымыз солай дейді. Сонда біз өз елімізде тұр, өз жерімізде жүр. Сонда басқа армяндарға күн болып жұмыс істеп жүр. Қытайлар вақтыда басынады, мына жақта енді армяндар басынады. Қытайдан енді көріп тұрсыңдар ғой. Мынаның жаңағы бесеуі бар деп тұрмын. Осыған міне. Бұның бәрі елекке ағызылады. Көктемде ана көлдің суларының бәрі көктемде елекке ағызылады да. Жерге сіңдіреді. Жема территория. Қазір өлсең жер сатып аласың. А мына шошқаның қараны. Қаншама гектар жер. Бұның астында сонда асты бетон. Термоизоляция, покрытие, салафан, дымда жоқ. Жаңа өзі көрді, кеше прокуратурада келді, бәрі келді, қарады. Ештеңе жоқ. Өздері жалғыз армянның істеп отырғаны. Жалғыз армянның істеп отқаны осы территорияның ал қазақтар. Қанша? Ақтөбенің іргесі міне 27 км Ақтөбе. Ал енді бұл кездесуге Нұр Отан мәслихат депутаттары, облыс әкімі, орынбасарлар ешкім жоқ. Ешкім жоқ. Оған не айта аласыз, не ойлайсыз? Қайдан білейін енді оны? Халық жиналды міне, халық. Бештамақтың міне 90% осы жерде жүр қазір. Жаңағы Нұр Отаннан ешкімнен ешқайдан ештеңе жоқ, тек аудан әкімі келді жаңа. Аудан әкімі де жартып ештеңе айта алмай тұр. Сот жүзінде шешіледі дейді. Сот жүзінде
Nesi şeşiledi? Uzun 6 yıl, 7 yıl, 12 yıldan beri sotka uzun toyup bolduk. Hiç kanday şara yok. Kayaktan yendi olur. Bilmiyor musun? Halk yendi javılmasa bolmaydı deyip atır mı? Bu jalgası boladı mı? Öyle tek osmen boldu mı? Toktaysız, ündeu. Osmen ayaktadı. Ündeu halk toktamaydı olur. Halk toktamaydı olur. Bugün japtırdıktamız deyip atır. Japtayınca taramayımız deyip atır. Halktıkı durus. Sebe o buna ilişki toyup bolduk. Sözün şını gelip üydök şikinde gaz açılıp kalsa bärimiz tunçıqamız go. Ol gazdan da jaman bolup tur go bul. Gazdan da jaman. Mına osunun özünde demала алмай шаңырамыз. Демала алмай турсың го осының өзінде. Жоқ, мысалы шошқа базы ане тұр. Ане тұр. А уже қандай районда алып кеткен қара. Бұл район ештеңе емес, бұл жақсы, бұл район. Міне бес қоспамыз тұр, мына жерде міне 20 партиз тұр. Демала алмайды, олардың өзі демала алмайды. Бұл алғаға Дата ожалайтын болуп турсуңбыз тен алышпайбыз. Биздин талабыбыз.